Kon ta bai hobennan Antiyano i Arubano? Ami ta Glenn Helberg, presidente di OCAN. E organisashon aki ta na Hulanda pa bo derechinan, pa defende bo derechinan. E siman aki gobièrnu Hulandes a pone un lei ku nan tin mag di sa tur kos di bo. Bo no tin niun privasidat mas. Dikon? Si bo hasi algu, si bo no paga bo hür, por ehèmpel, pa seis luna, òf bo no ta bai skol, nan por pone bo den un un verwijsindex Antiyano, esei ke men ku polis òf gemeente mes òf un skol, nan por haña sa bo bida. Esei nos no ke. Si abo hasi algu, laga mi bisa un turko, un antiyano i un hulandes hasi algu, e dosnan, e turkonan ku e hulandesnan, por ta nan ta haña un straf, pero nada mas. Pero abo manera antiyano bo ta drenta un un sierto di databank i nan por haña sa tur kos di bo. Esei nos no ta haña bo. Si abo drenta un kos asina, bo mester bai bo gemeente puntra nan si bo ta den e kos ei. Pero si bo ke sa bo derechinan, puntra nos pa nos yuda bo. Pasobra ke e kos aki no tin mag. Pasobra abo ta un burger di Hulanda, un burger di Europa i Europa ta bisa ku no tin mag di tin diskriminashon entre e burgernan, e suidadanonan di Hulanda òf di Europa. Dus wak bo derecho, pero tambe wak bo futuro. Hasi algu, siña algu pa bo futuro ta sigurusá. Tende, danki i no lubidá, Ocan t'ei pa bo.